Igreja Kristaun Kristu Agape servisu hamutuk ho Ministériu Saúde fasilita konsulta gratuita ba timoroan sira ho moras oioin. Konsulta gratuita ne'e realiza iha Igreja Kristu Agape iha Hudilaran Dili, tersa-feira, loron 19 fulan Novembru tinan 2024. Pastór Igreja Kristu Agape ne'ebé organiza konsulta gratuita ne'e, Pastór Nilton Lima hateten, konsulta gratuita ne'e realiza tanba sira servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, no doutór sira ne'ebé fó konsulta ne'e mai husi Singapura. No atividade konsulta gratuita ne'e la'ós realiza de'it iha Dili, maibé mós sei hala'o iha munisípiu sira, sei to'o mós iha área rurál. Ami haksolok tebes, ami hamutuk ho Ministériu Saúde. Ita-boot sira haree katak iha loron ohin, durante loron rua ami halo atividade, doutór sira husi Singapura, sira mai hodi hala'o atendimentu médiku grátis ba ita-nia komunidade iha nasaun doben ne'e. Ami hahú atividade ida-ne'e komesa iha loron segunda to'o loron ohin. Depois ami mós sei bá iha munisípiu sira seluk. Doutór sira espesialista kona-ba klínika jerál, dentista, sirurjiaun, mós oftalmolojista. Entaun sira mai hala'o atividade ne'ebé furak loos ba ita-nia povu. Igreja Agape mós fornese ai-moruk, ami sosa iha Indonézia, sempre hamutuk ho Ministériu Saúde. Sira, ita-boot sira mós bele haree, doutora mós sei mai, ita-boot sira bele halo entrevista sira. Ne'e iha tujuan hodi abensoa ita-nia povu doben ida-ne'e. Ami-nia tujuan ba tinan ida-ne'e mais ou menus pasiente 1000 resin. Sira mai ho moras oioin, depois ke remata ita-nia atividade ida-ne'e, ha'u sei prepara relatóriu ida, ha'u sei hasai ba Ministériu Saúde, maibé ami-nia tujuan mais ou menus ema 1000 resin sei hetan atendimentu iha Igreja Agape. Ita-boot sira hatene katak moras baibain ne'ebé akontese ne'e maka TBC, ISPA, no mós ita iha agrikultór barak ne'ebé mai husi fatin-fatin, entaun moras baibain maka ida-ne'e. Ami mós haree katak iha alin sira ki'ikoan barak mós iha moras kona-ba sira-nia matan, maibé ita haree mós ferik-katuas sira barak liu maka sira moras gastrite, ISPA, no sira seluk tan. Ami-nia tujuan iha ohin, loron tersa-feira, ita sei remata iha ohin, aban ami sei halo iha munisípiu Manatuto. Depois, ami planu sei mós hodi bá to'o iha Laclubar, iha áreas rurais. Maibé, com certeza, ami mós iha planu hodi mós bá munisípiu sira seluk. Maibé, ba tinan ida-ne'e, ami sei bá to'o munisípiu Manatuto de'it. Projetu ida-ne'e hahú husi Igreja Agape iha Timor-Leste, ami mós iha parseria hamutuk ho doutór sira husi Singapura, husi igreja SJSM Church. Sira hamutuk ho Igreja Agape, entaun ami servisu hamutuk, buat hotu husi Igreja Agape ho igreja husi Singapura, SJSM Church. Ami sempre servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, bainhira pasiente sira mai ne'e, doutór sira espesialista, se ami-nia ekipamentu ne'ebé ami iha, ami haruka sira bá iha Guido Valadares, husi lá iha klínika sira seluk, hanesan ohin ha'u ko'alia, ami servisu hamutuk ho munisípiu Dili, no mós ho ita-nia Guido Valadares. Sua Exelénsia Vise-Ministru, doutór Brandão, no mós doutór Magno, sira mós fó apoiu maka'as ba ita iha ne'e. Enkuantu doutora Singapura ne'ebé fó konsulta gratuita, Chan Lai hateten, konsulta durante loron rua ne'e, komunidade barak hatudu sira-nia entuziazmu hodi mai konsulta ba sira-nia moras. No pasiente hirak ne'e, balun mai ho moras nehan, kotuk laran moras, kanotak moras, no moras sira seluk tan. Doutór ne'e informa, sira mós servisu hamutuk ho Hospital Nasionál Guido Valadares, bainhira iha pasiente balun hetan moras komplikadu, tenke haruka kedas ba ospitál boot. Well, thank you for having us. On behalf of Singapore SJSM Church, we have come here many times, and it's always been our joy to come here with our team of doctors and pharmacists and volunteers to come here and bless the people of Timor. And over the years, our experience has shown us that the most common illnesses that we see are a lot of back pain, infections like on the skin, in the lungs, and also a lot of stomach pain, and also for old people, there are a lot of bone problems, joint problems. Yeah, and we understand that it is also because the people of Timor work very hard. Yeah, they work very hard, so they strain their bodies, and it is our joy to come here to bless them with our medication and advice on how to take care of their bodies. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.